Iwwer 250 Piloten, opgedeelt an 69 Ekippen an dorënner och e puer Lëtzebuerger, déi sech de Weekend vum 17. bis den 19. Oktober um IAM Eurocup Le Mans 2025 ageschriwwen haten. De Circuit vu Le Mans, besser gesot d'Kartingpist, stoung déi 3 Deeg ënnert flottem Kartingsport, wou sech déi jonk Piloten an hire Klassen och konnte beweisen a staark ëm déi éischt Plaz gekämpft hunn. De Circuit vum Outdoor-Karting ass ee Kilometer an 395 Meter laang an ass agebonnen an de Circuit de la Sarthe, deen eng Streckelängt vun 13 Kilometer a 629 Meter ubitt a bekannt ass duerch d'24 Stonne vu Le Mans. Als Lëtzebuerger um Depart an der Klass vun den X30 Mini an och als jéngste Lëtzebuerger hei um Depart huet de Max sech gutt verdeedegt a konnt och schonn sech am Mëttelfeld behaapten. Als Lady an der Klass X30 Lady konnt d'Zoé mat senger Erfarung sech scho besser behaapten. Als drëtte Lëtzebuerger huet de Matt sech och an senger Klass gutt verdeedegt. An hei en traurege Luca, deen säin Accident den éischten Dag och gutt iwwerstanen huet.